Сайн байна. Манай Шарууһанай иимэ һайхан шуһа гээд, энэ гүрмэл ороймог байна. Энээниие гээд табтаа гээд, аха, табижа байнабди. Но, баяртай байнабди даа. Манай Бархалда ерээд, баһа тэрэ хэрэг бүтээжэ, хэрэгтэй хэрэг бүтээжэ, но, тиигээд баяртай байнабди. Энэ Бархалнай Осинска райондо самай заха байна. Минии нүхэр Валерий Андреевич Анганов хэлэдэг юм. Бархалай саана Берёзовый хребет хэлэхэ, а за Берёзовым хребтом Тихий, Ледовитый океан гэдэг. Бодхоохо гэжэ буряад хэлээрээ хөөрэлдэхэ гэжэ, аха. Манайсаар хэлэхэдэ хүүрээ хэлсэхэ гээд. Энэмнай гээд мартагдажа байна ха юм, энэ багадаа хараһан бэрхэ эрээд гайхаш. Хуу ородоор хүүрээ хэлсэжэ байхадань мартуулха хэрэггүй, аха. Ходо бүри үргэжэ хэрэгтэй.